ke mo ilo mua ko si pawa pe ko lo tua ko ia na ngau ki tawa ko ki tawa mo ko kakai an ko sipi o bunu pa mo hu no nga matapa e wa ta hu no nga lo pa mo on pa io mo sang ke ia whakamalo ki ono kua wha. E o pelei as owa, o tai mata e ni aro wha. E tū mako o fua ka wha, e tō tangata, mo e tō tangata. Te tau atu. Lau maari e, maa on, te ke haere mai, hifo mai tō mau wharen, o haere ai mo maa kumapi, a hivi ho o keresi, vai alo tun, whawhau tamai, mo alo, rau maari maa on, amen. Opening hymnal today, Ernest Tuputupu, Lyle has chosen a hymn that tells of her hope in the life of Jesus. That when darkness surrounds, we will not prevail, when her Lord and Savior, Jesus is name. You are my Lord, you are my light, Jesus, yes you are. The light of my soul, Jesus, yes you are. If nothing seems to overcome, carries by dim light, I will prevail, you are with me, Jesus. Ka whala hiri te tau kamata ake o punani. Ka whamea o whiwha nina o hiri. Pāta nina. Ka hoku mā maama o eri sisue. Te la a, ka hoku mā maalia sisue. O nia. Ko o lia. Te rami a o whia. Pawheta. Māma pe te ta eri sisue. Malo. Pawheta. Pawheta. Yeah.
Ora uat lo fakai o ami o ele tomado sabe kami owa e dai de masima kone to na toa pala o muka o kone tangi au ki ngā huai ko anu ngā o kamari o kone whakapoki o kone tangi au ki ngā hala o maa unu ko ono u ngā e ko ono hua whake io neo mo te alu te i te korea o umaro kia i o mate e kai te umana mahe i te kou e te kou o kumate o o tino toko toko o akau o kuna kwatire maari i au ke te umai o wāma te pire ka hoku ngā huki o ki o meke wānono o kunu monu mahua ai uku ai toku mai e rei aro wā i o wāna o toa mea ka toko i pare si o wā e whai pere lau i kuonga Pulo, corriva te mawhai ka eito wais. The Baroness has lived 90 precious years of life. Yes, generations have come and generations have gone, and the Baroness has even lost loved ones. She has seen many changes, but throughout the changes, she continues to endure and have hope for the future. Just as the Edelweiss flower came to be a symbol of hope to many in Austria during the Nazi occupation, I'm sure that many of you here today believe that whatever has happened in the past and whatever is currently happening in our lives today, through it all, there is still hope for tomorrow. And just as the Edelweiss flower continues to renew blooms each day, so do the beautiful flowers of our beloved Tonga. Happy birthday, Baroness.
makitautoli pongpongini. Pagto'oyan behtoy Same te amapitu. Yes, waki kiva mumufulmanin. Utana afa same kitangata Israeli kagayar ofa mabe aeki. For a non-tongue speaking guest this morning, our first reading for this special birthday church service is from the book of Psalms, chapter 107, verses 1, 9, 15. Whakawhetai ke Sihova, ke ulele ia, ke utolonga o taingata ni alofa. Ke upune whakamakona alau mare hoi, ke loto o whekaya, kine whakapito e lele. E kina whakawhetai ke Sihova, o hiko e ni alo o wha, e ni ngā ue whakaafo, o koitanga. Taken from St. Matthew chapter 5 verse 3 to 7. The scripture reading refers to those who are blessed. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Matthew 5 verse 3. Monu ia kapina tolu kohoi masiva na lama lie e oko na tolu e pule aka hebani. Monu ia kapina tolu o whamamahi e whawhimalia kina tolu. Monu ia kapina tolu o whakataki he tō mona tolu a whenua. Monu ia kapina tolu o ka whikai mo whieinu ke maoni oni e whamakona ki nau tolu. Monu ia kapina tolu o ku manawa ofa he whai, manawa ofa kia te ki nau tolu. Amen.
Tapi he tama tulis kalau ni tu foto au kalala. Tapi dah ni bin sesi kalau te makle o indole kita kalma pare o amo lopo. Tapi ya tulis kaliwal tulis tu berhak. Tapi ya lo tu bagano lo lupu. Lo sila kepa ka mahu ik no pele na fio. Tapi pare ni o tonga. Ono po iwa ki to ka mahu ik ni sta o ka ni ti. Tapi ki e se o pare area lo to panua ka mahu ik ni pa o pare area o tonga. Tapi e ku ka mau lahi. Kama ho ki whamau. Tapi ki leo e ki whawhonga ngahi uleanga muri, ai o kau whaka i e whakuanga o e ahoni. Tapi leo e ki o e whanua, tapu atu ke e takis, kau maa kalu, mo hata whanua. Tapi o marie, kau maa kula ki maa whaan para matapure. Tapi kalau dari kau maa lolo, kau maa kau le oleko, o e wahenga ngawe, moha taula iti. Tapi he family, tapi he kainga, tapi se kota kau maa sesi. Tapi he kowe ki whakaawhi ko toa pe, ko tau whakatepua i ahwa korokoen, ke whai ai whakawheta, o e ausia e pārenes tukutuku o pulotu, whaia, anu tau hiwa mo whuru. Whatapu ki he kaunganga ue, o e pongpong ni. Whatapu mai fōki ki he whine, ko kumona e aho. Pārenes tukutuku o pulotu, whaia, o homa. Tapi a lot whaia, lot maafu, ia mo lot whare, o e aho kātua ngā, mo lot whakatari, o e aho ni. Tangata ia te au o whai ki tū mo mahawatu, ka tā mua e whaiga maarie, o e kōpuini, te whakamonu, o koroa. Mo whakamonu e koroa whorofora, o tau whanongoa, ke hapaia, ke a whakawheta, o whakamaro, ke kua mākumaku, ko e uhigo tauram hao, o lau koroa ai a koi. O tau whakawheta i kotoa pēki, o tua mākumaki, i he taula mahao, mo whakalao na tūla, ke whakahoko le lei, ai kāto ama, whakawheta, o e aho koeni. Ngui kai koha mea siki, ai aho sia o e tāi wango furu. Whanonga na e loloa. Tau mai ana e masiwa whaimata ai whanonga ngā. Na e aho e alamarie, na iai foku mo e aho, o e au tāmaki. Na iai ono ngahi kakenga, pia moho mo no ngahi ifonga. Na iai ono ngahi a whenga, o e kiwa mo fūtaku, o e fau i e ngā alunga maheni, o e mohu. O a petai o e ahon, o ki kai mo nisi. O e mo tuan, o ki ai pe make heia o e whakapitai o e aho koe. I e konga hono ni mana i whakakoroa whakou, e King Charles Lima ai whanua aki ai ngahi titles, ngahi kakara. O ki ai Serene Heinzes, o ki ai kau Lords, o ki ai kau Ladies, mo ngahi kakara lahu, ai whakakoroa ai whanua. Ko kātua ngai akon, ko pālo me si, o toha, kau tāte.
Paris itu obrol baik bunga yang kado atau bebe make dia o kado anga fafeta o tau kiwan noa awang maheni dengan kado anga fafeta ini tau mata o tau ni manoa o ulahi au pito ai tala monu mo nga whakamaro aha tau ke hakosia hata ua fumata whai ai tala monu o whai mo whakamaro o pehe malo mua o fini o wakpaki ke tau fumata katoa nga ke tau ni manoa malo mua tangata eiki Fonoma fai tapi apa kita uni mangofu ke PFT yo ahon kapau tom do plave i maru atau kota HP ai tau ke eta uni mangofu lah yang e fa malo e aho ko fa malo ai kau lika PFT malo mu ho au si ai tau uni mangofu kaki o lawe ia le te ua ua kita o fu lika le fu mama o fai bea whakamalo huru ni ai ka moe whihui ko hae koroi ko hae whakawhita o whi ai whia o tau iwa mo furu ahon tā te lau be ki nau tolu te nau inaso tau kapitai mo tuani e ahon makai ke poro kalamana na e whakamai ki e motuan koe wholofola e ua na e lau koe wholofola manako same te au mawhitu mātiu wahindi mawe e stolu ki e whitu koe wholofola manako mahalo mahoa to koni ofia ke tau whakaloloto mua he ngahi wholofola o whanonga anga o tau iwa hofu Folofola na ne whakamama e pouhi. Folofola na ne whakaiwia e vai. Folofola na e au ke hake ngana ne poupou ngai hake na ne taula ai moui. Ngāi folofola, o pulau ke ngāi folofola manaka. Ka koe kāpani, mo i kau ngā whanonga, e tau e hilonga fulu. Folofola ua ki, whakakawei ngā pēa ki poupou e ahoni, koe whakawhita, koe monu ia, koe aha kātua mani. Whakawhita, koe monu ia, koe aha kātua mani. Whakakola ua ki koe sāme te au māwhi. Vēs ua ki, vēs iwa, koe vēs o fumānu mā. Ia e ki koloa ia sāme. Whakalufua o kila hata kei. Sāme nofo ai puna ke o wapanga ki o kālafu o whahinga kakai e wha. Moianga o e nau whanonga, o e nau whewha ui, e ngā lalunga e mo ui. Ua ke kakai, koe kakai nā nau tūtāmaki to awha. Ko hono ua koe kakai nā nau tūtāmaki moana. Ko hono tolu koe kakai nā nau tūtāmaki mo e ngā whainga ke moe mātia whakasino. Ke hono whaa koe kakai nā nau tūtāmaki e maki ki mo e nofo kulisone. Pene mui i ngā fui pio kāla fui, kani whakamā o kōna e ke he. Neongo e nau kehe i he alunga. Kehe i he ngāhi hake ngā me mo ngāhi whonga. Ka ilonga i ngau tōna nau ilo a siwawa o kutaha pe e nau whakawhitai i ngā. Pe koe nau whakawhitai o pe he, whakawhitai i siwawa e uleia. O tolonga o tai mata. E ni arofa. Whakawhitai i siwawa e uleia. O tolonga o tai mata. E ni arofa. Koe whakawhitai ia. Na e kakau i mo whanonga i a te tau i mong fūwai. Whawhitai e siwawa.
e tolonga tangata ai te alofa. Marie ai vesi uro ki ko tani mo whakakore. Whakawhetaki ki o skoa e ulele ia o tolonga tangata ai alofa. O kai ko whakawhetaki ia ai whausa me te skoa. Ko e me kore mai, ko e me uki mai. Te kau whanongo mo e owi kātua ngā, mo kaunga tau whakawhetaki e skoa. E toronga o tai ngata, ai ngā o wha. Whakawhetaki e skoa, e oku lelei. Whakatuku mai, e sāne, o e akuni. Kai aha mea ke whakamuhua, o e akoni kamata i pia koi. Ka waha mea muamua, ke whakamuamua he lotu, waha mea ke whakamuamua i e whanonga, i he ngahi hakenga o mo'ui, muamua pe, tūki mua pe, ai whakawhitaki, i e alofa ai o tua kōpai. Ia whakawhitaki ai ahon, ai tau hiwa mo furu, whakawhitaki whakataa ha tau kei muha ai wika. Whakawhitaki ke sio e urele ia au toronga kai mata e ne alo wha. Koe me eski wā upe he. O kune whakamākona e lau maari e hori pe koe loto o whia kai a o kune whakapito e rere. O kune whakamākona e lau maari e hori pe koe loto o whia kai a o kune whakapito e rere. Koe amo i lai ne o kua. Koe tūpunga kona e whai mi ai ai ako na ki koe toko taha nai ki koe ngāhi whonga e moki. Ngāhi aho puta maki me ngāhi aho kōko uri. Koe aho nai hotu o tau whāwari ai ai whenga. Koe aho nai pūri ai kakai nai whawhai ai ai whalalana ai mōre ai ngā mea nai tūnga ki ai amanaki. Nai whie kaia ai loto pia nai hori tuku ai lau maari e hori kaia nonga mo whie maari e. Tau e hiwa mo furu e whanonga nai iai e ngā aho pe e. Ka koe whakawhitai o e ahon kara mai ko si hoa nani whakamākona ko si hoa nani whakapito e lelei. Pia ka whakamā opo ai whanonga e aho whakawhitai koe koe aho pito mo lelei. Koe aho mākona no lau maari e. Sa whakawhitai ke si noka. E lelei ia o toronga tai ngata e ne aho wha. Tala loto e Wesi wang e tala loto ai toko taha maheni pia moe o tua. Maheni pia moe o tua e ngā ako whaingata i au e moe. Pia unge whakapapau mai. Ko pau au puto pe. Ke whai e whakamākona. Ko pau au puto pe. Ke whai ai whakapito i rerei. Nā aku ngā tolu. Tuku e nā wharala. Tuku e nā whakawhetai e ngā alofa ai o tua. Pēsi tahunga himi mana ko himi teo mo whumawha pēsi whakawsi au e vai o sino, e vai mo e loto e kōkō e taulani au lau mai oni. La bebe mo e te ngai au e vai. Pea koe te ngata pere vai e sino, tai mo vai ai mo e loto me lau mai e, ko tāra loto e, pou e taulani au lau mai e. Koe rea me tahi, koe taula. Tai mi koe vai ko tai mi whaingofua ia e te kina. Tai mi whaingofua ia hono awea e au, pea mo e ngahi matangi. Na mai o aho ko ia, koe ano pou ko taula. Taula ko ia ofa, a sisu kaisi. Ne whakamau luta, ne puke maka, ai mo ui, mo e waka o whanonga, e ngā ia au e whaingata. Pea koe te ngata pere vai e sino, tai mo vai ai mo e loto me lau mai e, ko tāra loto e, pou e taulani au lau mai e. Koe rea me tahi, koe taula. Tai mi koe vai ai ko tai mi whaingofua ia e te kina. Tai mi whaingofua ia hono awea e au, pea mo e ngahi matangi. Na mai o aho ko ia, koe ano pou ko taula. Taula ko ia ofa, a sisu kaisi. Ne whakamau luta, ne puke maka, ai mo ui, mo e waka o whanonga, e ngā ia au e whaingata.
Veso fu mani ma e ke mo fa betai ke si ko wi ko ni ano fa mo ni nga o ka fu ma ya ko ta ni sa me te o ma fitu o to me vesto o veso aqui o eu que vou andar o veso a mano o aqui veso tanto ma o eu que vou andar tui ai tokoni o ia koin ko koloa ia hon pau fa malo mo fa i longa firu i fe ai koloa ko ta mi no fu kono tali ko koloa ta mi no fu kamata ia fa fa sia ia fa hama fa ma fi fa ko alofa yo tua lele ia o tolo o ta mata e nga ya lo fa to ko la no wa ma kiu wa e ni ma vesto e fi ko na i monu ia le atau e ko ma to i ko le ko monu ia na do ta ke pe mo e fora ko ngah monu ia ko malana e mo ngah plave e monu ia e ves tolu e ves fitu le a mahe de monu ia mo ta tolu to mali e monu ia ko e monu o lo ra kana ngah ke le ko ni ke liwa ki ale ni mo to ale a to tapu le a kalsi Korea ke Makalis. Ya ke Makalis o kau pia mo ya no na. Kapalo ki ngata si fato nga e ko buin. O buin nga ko fia o tu loto. Ko ki maki loto. Ya ko maki loto na tanaka. Neo mo la ai nga foka ilonga fiu i o fonga nga mo wi. O kune ilo whakapapau e ai aluma. O toka ki ai whinangalo o i otua. Pea te ongo e āwea ai whakaia e me lulunga ki a hake. E hake mo hifu ai mo uia. Ka uea e me ai a whakapau. Ko e ofa ia ai otua e kai ngaka ia i taini. Ko ofa ia otua e whakakakato i taini. E whakakakato i taini. Ki rame pe ke monu ia ua. Ves tolu au pehe. Monu ia ka kong nau tolu o kongo i masiwa na ulau maalie e o konau tolu e kuleana o hewani. Monu ia ka nau tolu o kongo i masiwa o na ulau maalie e o nau tolu e kuleana o hewani. Ko yongo i masiwa Onorea ma e lianu ko whakatōki lalo. Whakatōki lalo ko hatokota o kune fia o kune lau koloa i kono kāinga kono kāinga maua. Ko whakatōki lalo. Ko i kai ke lahi hanga ki o runga ai whakamahini mo whakao whiofi ka hanga whoki ki lalo. Pe hanga te mama o, te ngā kāinga mama o. Aho na e mawai e motu ani e whikau koi i urele mai, o whai e whatongian, aho la māwhanara. Māma pēko tau e keo tukusiki po kini, na ia e ki po pāo. Nai aro mai me funga matoa me vai malo me mama o omi e ki funi mo tua o omi ke tā pai whala te lotu whare o ki i e whanua i kin i tō aiki. Pea kou tui ko e tukunga
o e ahon o e kulabi e koloa ko e mana tu ofa ke ti ko ka ko ya e mo lau mari o ka to glar mo fa vai vai lau mari ai ko ulea ka ia for monu ya ka ko na tolu o gongo i masiva na lau mari e o na tolu ai ule am o e wani ko ta haia ko monu ia ko a for ko monu ia no wa vesti tu monu ia ka ko na tolu o manava ofa e fai manava ofa te te na tolu ahona e fai mai ai no whakamatawa o e kātoangan e mhono whakatutu e whakatau kei mai ai koroa koe. Me whai bea e whakatutu ia kātoanga ka koe te whita o e kātoanga koe tuwha mea ofa. O kui kai koe mako o a mea ofa koe tuwha o ngā mea ofa. Pe iai a kau tau reka, ha kau whaingata ia, ha kau tau, ha kau masiwa, ha kau whia mau tokoni makehe. I e whanuan, o whaam, ki o atu e ngahi tua mea awha. Lau ngiau, ki lau ake, ko konga ia, ko kātona. Whakita, lau marie, ko no ko ta ai nga mo ko ka to ma mo ia mana ba fa e fai mana ba fa ke te na to ahon fon ko ta ahon fon ko ta ko ia i nga fo e mo nga fa e mo nga mo ia ko roto am ke fa fo ma mo ai roto fa ta yo ra e fai a tala mo ta hine parnes tuk o roto vai fa fo ma ai nga ana fa ta yo ra ai tala mo ga ko fa da wange e ma we fe una a fia a fonu fa ta a fonu mo ia e osia birthday kau di wango fulu. Pada wangi di odwa kene wat mangai au ke hena mui. Wat ma fia ke hena mui e fononga ke mo hit kene fai de time di tanti emen.
ai fifine o aho parones tutu po protu baya tau e hiwa mo full na ia e ngā na ke o ngā i fo na ia e ngā i tere na ia e ngā na ia e ngā i toa wha i lau kuka na ia e ngā i tere na e marua ke e ngā whakata i e whonga ma i tāku hiwa mo koi ko mea mea ma whāmo on ki ai koi tau ai a whion nā i kai mea maurea whatā mea koi whansame ko mau tau i ai a whion e hei kai te maumasina tua mah auno koi ke whakalau roto ki he koroa ai a koi a ono koroa whakapita ko ono whakapeta i leo mo pe ai whakamaro i au e kakai leo mo pe ai whakamaro i au e tangata ka koe whungani o whakapeta i koe whakapeta i o ofa koe whakapeta i o tauhi koe whakapeta o e ope mai ai ngahi ar ofa na whiona e aho furi pe e miniti furi pe o e tāku i waka furu koe e rawe munu ai a fifine birthday o e a koe tua maf ma noko whakalau lot tara no ai whorwhora ai haoni sāme o furu mātolu ki he whonga tau i au a whio ko whepe hapotu na iau ki ai ai whanonga ai sipi nā ne wakai haki ko e a whio na urono tā whao ki ko koe nā ke whakatopoto ia he ngahi to a whalau muka ko e a whiona nā ke takia ke ngahi wai whanonga ko e a whiona ai pē na ke iomo tawha ki i he trea na e marua ki ai ai mate ko e haa matai koloa e a koe ko ne pe o kau whora whakameta ai pē te sikoa e oku le leia o tolonga tai ngata ai ni alo wha whakameta ai pē te sikoa nā ne whakamākona e roto nai whie kai a nā ne whakapito he lelei honga ngā hilau māri e hori koe mōnu i anga o e whanonga koe tāpua ki o e whanonga e nai kau ai whiona e whanonga nai whai tua maf kai i maurama whate mau pō kai tala noa i tako i kofuru koe a mau i roto pēni i ai hono ngā i whie whia na ia hono ngāhi aroma alia nei rangi maa e mea kotoa pē. E mau whakatai atu. Ko koe la ana e uro. Ko koe e koloa na e tō. E koe tupu o e koloa e tau hiro mo fu koe. Koe tāno ana e lahi pehe whau aho o wha. Pea me whātu alo to pē taha ko Sisu Christ. Pea kene pe kia he cross i kāre pare. Ke koko ai tāku i hiwa na furu koe, pia mau whakamooni ai koe ofa e a whiona a tolonga i a tai hata. Pia mau whakamooni ai, au i kai pē, pe te whono hifu pe tau matu. Ai ofa la i au a whio ko whai. Tua maf, ko tau hiwa furu koe i le. Nā ke whuaki ai, ai i ngāsi pe moito ki. Roto whare o maafutuku i au lahi. Pea ke whakakoloa. Pea koe roto whare o kaukauroka. Pea koe haoto tūmahanga. Pea kumea mai hau weiti. E kuparendi a muhe weiti kunista. O weiti no pere a ene awhio. I heni pia moe. O weiti whakamau. O weiti whakamufonga e ngai kure ama kuri. Se kere tali pure a kāmio ti, mo kau ngau e pure a. Le he ki he, hanga whai whakau, he ki halo. Ai kāi ngā kau mai ngā he kopi kau aki. Koe haha mau whakapita. Whakapita, ke siko mai o pere ia. Tau tolonga o tai hata. Ao ngā hi alo wha. Tua mawhat. Roto hufia e hao. Toka mai, hao tāpua ki. Ia Baroness, tuk, o Miguelahi ho kresi, whai aki pe ho maaf mawhi,
Ke ho koe a koe aho fia moe maki I pei roto. E ero whakapapau koe koloa e ahon koe ofa e la fiona. O koe ahon koe whakapitai au hu komuni pei roto. Ke hapai a ke fia ke hapai a ke tuku gloria ke ofa e la fiona. Tā koa mai la ke whakapanga ai au ke hena mui. Ne kei mawhia au no ngā I whatongia. Koe whehu ke loto whare o kau loka. E pehege ngā I loto whare o e whonua. E te kei tāpuak. Hui koe tahine kuinina ngā spau. E pehege o e ki. Tāpuak yak. Ai ngā I whakata. Moi ngā I monui ai a whiona. Whakateu ak. Au kau nanga. Tua mafu. Tāpuak mai a moe. Whakatata ako kai. Ai oe ki apata pore. Oe minista ka mai. Oe whakawhe hono toa. Mau inasi hono tāpua ki. Mau inasi hono whakawheta I. Mau inasi hono hono ngā hono ia. Tau kaua moe a whiona. Whunonganga I aho ke mono korklama. Te mau mo ia te rang I aho mo au. Kore kotoa henu. Ko hua wha sisu pais. Ko mau whakawhe. Amen.
Whalahi a tua o tau kamai. Whio hea lau mare maa no ni. Te ia parnes ki tupu vai a ia ka maa e kātua ngani. O hoa nā hiri. Ka whai tō tanata. Amen. Thank
Testing. Check. Done.
Kai wa Malet. Pangai Oharauta. Kai tu ke mutua fai whekau maroro. So saya tawatupo. Kene whai e lotu kamataaki o ilo he hoata. Koe tantai keri na e whorau o whawhawhonga ai siasi i Papua New Guinea. Me tahi wa no hiwa ke he tahi wa walu hiwa. Nai whaiwhatongi ai pai whikau. So saya tawatupo i he Highlands o PNG kau maa whoki a lei. Pea koe konga rahi ai na tula o so saya tawatupo o ku kei rea whakapidget pehe ngai au. Kata whupe more o pau he taike mō mea ai rea whakapita nia na koe rea ia ai whanua koe o Papua New Guinea o kuna rea whakapidget pehe. Koe ai o so saya tawatupo wen whahingo ae ni ke uraku ai a so saya tawa wae pe koen ono huri en kuhi rotu ngai ahoi e mai aku tari ha pai so saya tawa kamata i tau rotu Kore atu ke punake ke hua mai ai hiru kori hawa karisiane tau whakawhiawhia. Tala ki langi mo maamani au tau mamu ia.
tua mas. Mau whawhetai la. Mōni ae tangata tohi same. Aho eni nā ke ngāhui. Ke mau haka ai mo whakawhiawhia. Koe mau whatau whoro ke hao tua tokai mananga. Ka whio iai mea hana ko toa pei he lalalani. Aho whakakoloa eni mo whakawhiawhia lahi. Ke whunga maha whaa. Koe kātoa mau whai aho ni. Ko ono whamanatu mo ono whakawhiawhia. Ai au tia Palones tupu. O purotu vai ai whanonga loa ko eni ko ke whinangalo ke ai. O ne whanonga ai he mamani ko eni he tau eni hiwa o furu. E o toa maula vei pea anga e toa wha. Maula vei pea anga e whanonga anga. Tai milahi toka maali e pea e whanonga. Aho whakawhiawhia ia. Tai milahi ua e ngai mo onga. Mo ngai te lea ke mau kaka ai mo hifo ai. Pea mau nofo whakaukau lotoa e o toa. Ai whanonga ko eni nai whai. E Palones tupu. Tau mai ana masiwa whaingata. Kai whawhetai. Koe haa mo unga o e toa whanai lava pe ke mea ai. Koe haa te lea nai lava pe ke hifo ai. Ko hui. Koe alo ofa a whionao mo whi ape. Me e kamata anga. Ai au whai historia koe ni. Ai au tā whao ka topa e tahewa tolu noa. Whanonga mai ai ki au tā whao ka topa e wawhi wanoa. O tua, si pe ho mau le ho mau I vi ke whai e whakamalo. Mo whawhetai e taki whanonga ko ke whai. Ko koe pe nai pō ao, ko koe pe nai pō mama. Mau whawhetai lahi. Koloa ia tari ke hapai ke aha koe. Ho eksia. Pea hene ai o tamai ki prinisi. Inis kani wahu eni. Inis tui pere hake. Ho eke no e whanua. Ho eke no pere ane a whio. Se ai whare alea. Mo e kaina tō lahe ko he apika tari ki hapai. He ahoni e o toa. O mau whakaukau ke hea peni. O hangeha musi o me. Tau hiai ai koloa mahu I ngā. Ko eni ai vāsi koura ai whanua. O ku tau i apiko tari ki hapai. Mau whawhetai atu. Wāsi ingela. Wāsi whakawhofa. Mātai o nōku ngā. Ai mau whanau ki ai I sai o ne. Te whine anga whakatau ki lalo. Te whine mana wa ofa. A pasia ke a whiona. Koe taim lahi mau wheloa ki moi a koe whakawhetai pe. Koe a pe une mea ki. Koe a koe ni o tua. Lahi mai mea ki mau whamatala. Ka mau whawhetai. Pea whawhetai ke au atu I lang tau potu. A mau lau maari e. Ko e nia e mea ilo e aho. Ko teu e lot vai rau maa. Ko se ane me kainga. E o tua whamole la. Ko kainga le ki mau tolu. Ai toka mai e whinangalo e taine kuini ke apiko tali ki hapai. E aha kuini. Ka mau whawhetai o bieno nongo te hina. Ke whai e whatongia. Ke ne pehuhu.
E o tō mau whawhita e ka mau whamaro la ki a Fiona. Ai mea ko tō te ko ke whai ko iau tōnga ai. Mau hagai rangi tau he hoa whetau la koe ni. A whetau la lo tāpua ki mai ai o whani. Ai o ko teo teo. Ka ilo aho eki. Eki paremia. Ka minista e pureanga. O ki mau tolu ni ono katoa. Ka wangi mau a hae mua marohi. Ke ngai whatogea o kuhanga me moana. O mau hapai hake a whawhirai mo whamaro e tamai. Ua whapeho alo o Jesus Christ. Ka aduho mau whama ui. Amen. Maro atu ia e whikau maro ro tau tō. O ilo e ko mā ia ko tā kuaki e whikau maro ro. O tau waka ko maua. O ma koe e ki ake o ko tauhi mai o mo te pire. O ma koe ki he fō o kui ai ai pawhe. Ma tā e mo kātā ki ai o mai me ai. Te ai mo he kinga kui he kauhara koe. Mo ki taimi te ki mo tolu he te ao e pe mo se vika ki mo tolu ki ai. Kui ai ma tā kai o maare ka maareki. Pero tu e ko whaata mai. E utoki hokwai. Ka te uhaha o ame haki i whapitania whikau atu pia moe. Tangata e ki whaikau. Mea he hau e ki koe mea seria ka ma sila. Ai tōnga nā tau whaihero tū mea ni ati ni tau mina seara. Na kā tāki atu ki he hau e whaikau ka umai tau tāpo o. Tuku keu ki repa tu pehe tu auri ku koe ni oe rotu. E koe api ni koe whare rotu. Your Excellencies, I'm going to introduce the retired Reverend. His name is Sosaya Tawatupo. He worked in the Highlands, Horoka, Mendi, and he was there for a long time, and then he ended up the last couple of years down at Lane. He spent a lot of time there. A lot of his children still lives there, PNG, Port Moresby, some of them over in Brisbane, and he's got 3 or 4 left who have come over here. This is his village. And that's why I've decided to introduce to him, because he is also in the 90s. So he's another category in the 90s as well from Houma. So if you want to live long, come to Houma. Pea mo e o tō māwhimafi. Kau mai talo ni pina se funuan. Ka tu ki he nea fio. Bowon. Ka tu Wina naspau.
Tāpua tu Princess Charlotte Pilorevo. Tāpua tu Princess Meresita. Tāpua tu Princess Latu Fuibeka. Arvikaulahi o tonga ia seria. Tāpua tu Naungara. Abatu Prinisi Tani Wafutupi Abatu Prinis Lihat Abatu Ignopere Maaf Kama ala tuhibo. Para fish. Maho ke fonwa. Lamat ke premia toma. Fai fikal. Toweta. Pohiwa yorto. Kaya mahu ikapidi. Nabatu eksea farerea tonga. Kaya ma memipa farerea tonga. Nabatu fai mamari. Amarega. Kamoto. Kametama, Kabihala, Kamaha Matature, Katapunga hetu ki Kautara Fikaura, Nusira Mamaseria, Ai pehe ki kau konsera. Wāte kata mawahe, i whai whikau. Hōna e aho. E mo i tāpua ki uhifu mei langi. Whai whikau ta pweweru. Kau maa whai whikau maa roro tāra tupo. Ai mamari e. Tuku ke ufanga e whakatapu e rotu. Pere ana e ngā ua ki tapu e rueru. Kai rea koi au ngā ua ki nai pehe tokua. Hoko e rea koi kakano. Te hau ka kakano koe māmani. Whakatondonu mai. Mapatonga pe putonu kua e ku. Lawe atu. Tōngai ai ahon. Pai whihui, me he tauranga. Kai te whahau sanga hei. Kai tāri atu ki ai. Kai futu e ko vuna ai a kai tau e ia. Te moe api ko mara i kura i taku hake rongo ai. I moe api ko kai tangi a ofa. Te whine ia, nai tuhonolo to ai.
Aki nau tolu ho e kia ne aki. Te te i ai api pe tāla i te hono i moa. O kai tangi no. O ia e tu o mai ai ahoni ke whamanatu pe heni. Api ko tali hapai. E koe ui tō. E kai matai. Mataki taka i he te nofu ai fuma mawha. Lau kō ngai tangata ka wili e kua. Pea pehe ahon. Neka nā pehe ko kolosi aku. Kai. Mai ulere mai pea ke whakafo ngātu, a ngahi tu o ngai mātu a nang henya niafa. Tāki whoki he ngahi ahoni. I ere whāwā. Pame e ko te tuu ko he pate e krikiti. O nā te tāo no ki te tāwha. Tauti peke hela tamate kā. Ka ke tukutukuane ke tōnu mo e whā. Ke nau wa inga tamate kā. Nā pehe aho. Ko ruia te ka mai ke whai hatala noa ki ai. Ko kuhaa mai ai a hinua ko hiwa mo e noa. Ka whai whawhiroa ki. Palmes. Tutup blot waya. Amo mea haki whare rotu. Mea mai a tuku ia wahi. O muhara hingoa. O hingoa. O tutup blot. Mastu wawa. Ka koe lai nia whai kei e toka ngahi aku. O whai e toka ngā konu i ngā koe tū mai a koe whikaru wake. Tau tāne pia mo e kai no tamare. Kai mā whoke, kai ngā muko. Ure ake taimu ngā pati ai, tuariko. Māri e taimu hawiri wiri ai, oi te lau hataha ia, e teka. Kāsinga ne whewhe kā, e matami, mo i āko ia, ai no foko he te. Pea tehenia e whiawhi. Ahoni. Pai rea me tūtū kina konu i ngā. Koi lawa. Ai wharehe ahoni. Nei kai lawa i he toko taha. Ka kuhame e ko whakarea nai whai. He whai whikau. Me tau mua. Ne aro mai mo e po pāo. Mea ke ina si ai. Niaf, ina si ai aho. Koe aho ni fo ko langa he pare mia ai hana whakawakawa. Koe i toi lau ha alo ia. A koe nea whia nai pehe. I whanonga mai ki ai. Vai pua o te hifo mai he ki vai. Vai ko tāpi ngā. Pea te whakare haa, te tapo e koe. Kua ue te uhuha ke utoa. Te where toa. Te ua kau kārā. Te ao si e te aua ki te tapo e koe ru. Pea tū mā maka, ngā tāo. Oia o kure ki mai tapatu ia. Tau tauni ho pāsi. Pea te tala muhu lanu. Ai uhinga uke whono mai ai ke kia mai i where toa. Tau nofu mai, koe wholoro. I e ngau tawhake. Funga manono. Mone tala noa. Ai aha tangata. O kupetia pe amu te funga manono. O futahaya ki rani.
Ke wakai ke tahi he koe kai wai. Te pehe ana e no fukuia i mei afu. Talau mei he, anono mei he. Koe tū mai koe nuku ia urahi he kahi ahu ni. Tampane, ka urahi. Kai maa foki. Uri vai. Kei kia ai whiwhine koe ni. O na hao. So sai alau si. Maf. Kai maa foka anau ki he sina. Mafre. O iai atuku iau rā. Kau ki ai atutuku dua. Maali pate. Ya pehe. Kia tetang. Kau maa foki afusi. Isparo. Kupeti e kotoa e whaaguri. Kototuku pe. Kupei koe. Kupei e whawhitai me whamaro e te. Kei fua ke ngahi taku mahi ki ai. Koi paro nisi. Kung tatau ia me taku koe ni koe. Na i he nia e ka tala whikau. Me tahi wa whitinoa. He wanoa, taku i ni manoa. Ka pui ange he. Whaiwa kau maa reka nā pehe. O maa whana kau. Urea he ngahi tapa ke i kehe. Al tu ke oa te ki whiau. He ka pau na ke lau maa ni pāhu. He kai whai haa. Oe he, tārai au pārori. Oe aho, me whiwhia ko whiwhi tāku whai koe. Me tu parasi. Koe lawe ati a koe ni. O, whanau ngātu ia. Pea kuno whope mai te me he. O kolo mana tau. O wakai mai pe kohai o te wāke horo hano ake. Pai ai tunga koe na e inasi. A tutoku i he parau nesi he taiwa whinoa. O whakia o whatatau. He kakato ko ia whoki mai ai o tungau e ko ia ki muri i tongani. Na lawa ne vai i tongani whakakati kono whatomia ko ia i tōku pēra. Na ko ia vai kono whakauhinga o whawhi mai e kau tara whikarahi. I e ahoni ke mahino o kei ai peito o tahu. Me tai o whitinoa o a mai ke wanoa. Nā i tasi monu o ia. Nā i whakahoko ia i tāni. I aha ko ia me tai o whitinoa. Tōnga koe ni ko iai a paro nese. Nā i ako pe i api ako koe ni piola. Ra hoko mai mi ai. Ke Piako in New Zealand with a diocesan school for girls, EPSI. Here you are, a folk in my river in Toan.
Wai ai mari. Pea mono pere waia. O iai ai whānau. Whānau koe ni ona. Oe ene awhio koe na naspau. Hau ke ai reiki luan, musean. Pinga tolu o tō whāwha atu. Wae, a whila whā, lōlua, wae. Na iai pa mo ni ma moi ono. I moi moi, a moi tuata. Kai ko na pekia ki nalo, ko na mo atu ki nalo. Koe pekia aso saya lau si i, o ku keisi a palonis tukutuku. Pe hanga le wai e mreana. Kuri wai e te mreani naka. O awe a tukutuku. O tau. E na e pekia so sai lau si e unau te hiki. E whai mai mi ai no fō o a mai o whai maari o iai whanau koe he aho mi. Koe hae mea manako taha ki ai a tuputupu a mea ko sa pati ku o si whaiwa tere mahi tuku mai o tu o kourere mai o a whiatu ku whakarea atu ki ai o pui kai kerea mai. O wāre e kai kerea mai pe ko hamu ko whai ni whanau re ki o. Tā koe koe malagai a pārori. O kuolo tonga whanau o ia ki ai. Malanga whakao si a pārori. Kai ke mautu ko whewhi ko o. Ane ko wak maua. Pea tuka ato ene toka ngā ki ai. Ko te kos koe ai malanga. E te tāma, tāno mai, nai mahu i ngana me nau whanau ki ai he mea kone ki hau. Pai e fia kono i ngā te tōnga na e whai a ke lotu he aho ni, ai ki ngata pē whai te kau, ka weweu. Kai o mai ka haa koe ai whāmiri ke nau lau e he ni. Kai o mā ngahi potu whora. Pea i ai e tōnga ke fia au pit. O hono hinga hana lau loa i he refa pitania te mwe rea whakatonga. E whakaafu ofa au pit. Tāna tūnga mā ui a ki wai ni. Hoi ana leri taha ni lau ko ngā i ahu ni. He mi whakau si, whakaafu ofa au pit hono whakarea whakatonga. Te toe o ngāne. Te taimina e whakapitani ai. Oia, iai e tōma kone a honi pa wai fia fia. E tō whakahoko atu. E kau hoko hoko e tōma e aho. Pea mo e tōma whai ai whipiti taki. E wai e whawhitai me whamaro atu. Nā pehe o whakapupuku pē e whakawhehe aho i kai. Mōre te mama. Tōnga e aho ni. Nai whakafōfua pē ke tūtūni koe a lao. Pea i hene pehe na eke tue la vai ke hulua ki whakai. A whetai kono i ngā o pia i ai fia fia. Te uki lawe si pe mua ki he api koe ni. Uku iai a palo nis tuku vai a. Ko himo e api ko tari ki hapai. Pe koe fofo ngai ni o e kolo tau a mea whi. O tau tangi tunga ko he aho ni, tau pang, mea arangi hou e ki, mea he ni tamu bini si. Pe loto maari e ni kolo tau. Na e whai e no fōia
He waha koe tu wano mo lava ka. Te whai koe ia iwa ki koe tau, te ui ai. Mō mai ki hei mō nofo ai. He tai mahinu ai ngai whono ngā. O noa ia lawa kai ia ki pēa, ki taku. Tāpu ni hifo te whako ia. Pe tū maurewa ti whanau lo to maari e hure. Ma punia lo to maari e. Pe ko te whaaki koe ki hifo pui ko matapā. Ana pāla. Matapā ia ki hifo. Te fōu atu. Ia pure. Hoko atu. Ia veha. Pe te tuk atai. Ke whauta au pe ki helo tū ka umā whuke ho e ki o whanua koe ia. No whangai a nau tamai. E tui kana polo. Pe kono hingai na uia e ko tari ki haka pai. E ngai hingo ai a whanua me kano to ai hau. E whai koe ia ai tau ko nau fuha pe to tu mai ai ai api ko ia ho ni ko ia ko ka hoa na ia ho fare ka fika wai ho e tu ha ha lai wai mo lava ka mo tau he fine he pe kono winga ia e kahaua. Tak pe huno ia mai ki hei. Pe kono winga ia kuwa e kahaua hea hoi. Kuwa e tempare. Pe kono winga ia na no fuai pa la tai e toko lahi ai. Pe ko himo ia apiri. Koe whare. Whare whatonga koe. Mumea si ai. Ko whare ia na langa i he whare lotu ko ia e moe siasi. Ko ia koe koe na whakao. Ia steri. Kana e ka wai e mutu a koe ni. Ko so saia. Tau. Waia. I siasi ko ia. Pai on tau a tahai wātu. Ai ke tāri he mātua he ni, ke hau ko kau he lotu. Ke se kau he lotu ko kido. He wātu. Kai tō mai tamatanga po to moe he ako, kau alu i whatai. Alu ho whai ako kei ko kamoto mō wai, tangi po e whai lotu wai. Tuku pe mō tōre whanuani. Pea ngai ai no fu ani afu. Kai koe whare lotu we, o kuia ia tuku he ahoni. Sia si e whakao ngā. Nā ia e mātua neaf. Tamare. Pea mohono te hina. Nā e miukia e CEO koe ni e mia. Nau tōruina nā malalanga e. Koe whetiki-takia nea ki. Nā whaiaha no tauhi o au mai ki ahoi. Nā a pia me whare o iai a tukutuku i ahau ni. Koe koromana tau e, me una toa. Pako e kuu koe whare roto. Koe whare ia, te moe a pia e whai hufanga ke e nea. Ko mama polisia nea. Ka te aho whahako me whitupu hako me iai, kai toi ala hatahaka te koe. Pai mai lotu, ka nā hu mai rewa ki ai, o nā umau e nā tū e ko ati ko ia, o tau te o pe au. Pai wā, o ki o o pe o atu, ki ai e kakai o tō nere ia. Ka ko o atu o hame e koe rea koe ana e whai, e whai whikau tau puru e mu. E hōko ai lea, koe kakano, te hau kakano koe whenu.
pehe a ho. Pai mo fuaki, o atu na pehe tukua. Pe kolo ai te whanga i kai. Kai lau hataha e tumbuko taha. Koe la langa e whare tonga. O i kai ka tau. Ai koe whihoko taki. O tu ngā e ni malu. Koe nofo. E pehe a ho. E ngai tunga ngā ua whai. O kore atu mua ki he tāmi hā. Ai mai ki fui whasi wha kwa mo whai whakun tāmi hā. Tuki hawa whā ia tuki wai whasi a mani. Ai ki fui happy birthday. Ke tau hoko atu ki ai. E tuki hoko atu rewa ai rea. I o tua. O pai ko toko mahane. Awea tā. Koko mai, le pēa toi pē, ke toi ngā koe me aho. Koe a ko atu e koe, o waha ki e whasi hena ke tau ki whamaha mapā. Pēa koe e whiwhia, anu i ngā koe tōkunga o e aho. Pāro.
whai atu pēr ki whatongia koe ni. Koe o atu pēr ai pōpua ki tala monu ki he whine e ki aho. Koe pōpua ki o kupehe vai. Tupu o pulotu vai. Tari ki haapai. Hala tai ala ki ho matongataki. Mautu hake ke tala monu ki a tupu o pulotu vai. I aho kune a usia I holo hiwa ngofuru maadi e tau. I tau I ofa ai otua. Koe aho whakatoloa. Ko se ene hau me vai malo. Ka koe ai koe whakakoloa ke whanau mai whanuri. Ne ausia ai monu whawholofolo. O atu ake tala monu koe ni, koe tala monu a ngā tupu I peka. Ka moe whekau pata ke ati ki tau tolu kotor. Ka I taibi whaingata ai mamani lahi. Tala mai e palo vepi wahi tolu o ka wata pe. Oua e ngalo e kuako naki. Kai tau I e loto e ngahi tutuni. Ka koe monu ia. He whakalahi ai ki he mea au kuke mau. Aki ai lofo fuoloa mai ngahi tau mo ui mo tu maari. Ke oua e mahu I mea te koe. Ai anga o wha mo whai mo odi. Hai ki naua ki o kia. Tohi ki naua ki tohi anga o loto. Ko ia I te ke mau ai o wha mai o ngau lele I he ao o he otua mai tangata. O wha tu whau ko e popo aki o wha. Mea tu potoa o kalala mo sina I kakala mai whamiri. Tau wha ahau man mata ongo, halai walo mata ah. Na naspau u Eliana, te amo Angelica Lautupi Beka me Kempela Australia. Pehe foki ki a nanaspau u moata me atalani o kalani no usila. O whakahoko atu pe koe te kau ia ku o mai. Pe kai ko ia pe. Koe hai. Koe utala monu o kulahi lahi foki. Ai ngahi tala monu ka koe. Ui koe aho moe hao whanga. Te whakanono atu pe. Ai tu unga o kuia ia ngahi tala monu koe li. O atu ai tala monu ke te koe tutupo pulotu. Pe whine ko leiti si atu ki moana me okalani usila. Pe kai ko ia pe ka te he ki e whanga. Pe mohona o mono ki I moko puna fo o baea mo si atu. Ko tau alu pe au ko. Tau whawheta I te ke eiki. I kai ko ia pe. O kulahe ngahi popo aki ofa. Me iho tau ngahi whamiri ko toa ke. I he kolope. Ma whamalo. Iho mou tukuani ho mou ngahi te mo ki nahe ahon. Ka mou me amai. Ke tau wha iho mai whakata. Ai au sia o tau hiwa ngō furu o tupu o pulotu. Kai ke utoe whakalolo he koe blowholes, koe lolo au pito. Haua habea tama. Hoko atu e tau lea ki a. Ko whea habea tama. Ko ia. Mei vai ni. Tongata. Mita no.
Tapu ki a fio ai o tua mas. Tapu ki he kele iki o haweala. Tapu ki he whakatau mua anga o e aho. Paranesi tupu o purotu waia. Tapu ke hongo tamai ki Pirinisi. Pirinisi kalang niu waru fotoki. Pirinisi tui perehake. Tapu ke ya no pere tui. Kau lok mo hoe. Tak ke tamatai ki paremia. Uma hoe ki minista. Kap ke faiwa mari. Moreka. Muhammad Abure. Eko hufanga tu he tala malu kakat. O lotu mo e fonua. Kai ata ke motuani. Ke whakafukuma ia tu ai pōpua ki tala monu. Mo e whakawhitai. Me ngahi whangaki lupe. Me api ko hongo kie. Ke veiru una. Whai mamari e. Ku kore whaka more atu. He whakahoa anu. He hute la vei. Pea hato whakautua anga. Koe tafu mua ngoto umu. Ka kua whekau iau ehero tu. I hono whanguna au. E whanga toloa taka o e hūwhanga lupe. Mo e api kongo ki e. I e mafoa o e ata o e ahoni. Wisa. Koe ne whai lupe. Maa noa o kuloro tonga kapapuna. He ngu o pe. Hiwa ngopulu ta'we. Kuone ikuna. Tua kuone kei lau maari ele leite. O whai ai e tu koloria. Mai whakawhetai ki lam tae. He kei whai ai e. He kei toka mai. Ahono hoi hua. Ke wheitu una. Kahine paronesi tupu o pulotu maia. Tūnga ia e mahalari o e ahoni. E whakahopo na a. O kuwhai he hikonga. O ksironga ngahi pā utu. O e whanga ko hūwhanga lupe. Plau kei tasiro. Pea aongo wai. Wherefonu mawai ko menenga. He ku kei lanu mata be. Ai utu lau o pakilau. He ku kei maru. Ahana tala whaunga mi esi o tau ahau. Te mau kei kuhunima be. Te tari ahau whekau. O kōwhātu. E whangi loa kau e api kongo ki e. Mo e tala monu. Me same te au tāwaru. Ko e ni a aho ko fuatu e si hoa.
tau haka ai, mo whakawhiawhia. Tau ange mo si hawa, kene whakamoi mua. Tau ange mo si hawa, kene whakamonu ia. Ke monu ia, hi hau he whare o si hawa. Ko mau tala monu anu ki a te koe. Whai o maari e, o koe he whare o si hawa. Le lewa e maranga ka pita. We wish to acknowledge God for blessing this occasion in bringing family and friends together to celebrate Baroness Tuputupu Opolotu Vaia's 90th birthday. I am grateful for this honour to offer the royal toast. I invite you to the upstanding. Please raise your glasses as I propose the royal toast to the royal family, wishing them God's continued grace in all things. The royal family. Kore ke u whaka, a paki, o hape mai Vaia. Tup. I kai ke ngalo, e te au, ai ako naku, o ku whaki mai e whamiri. Oua e ngalo, Ababa. Te aua te mou manatua ma upe te mou manatua ma upe avai malo. We're gathered today, this joyous and blessed occasion, to celebrate the 90th birthday of Baroness Tuputupu Opolotu Vaia. Baroness Tuputupu Opolotu Vaia has exemplified throughout her long life the virtues to love, to worship, and have faith in God, hope, humility, friendship, humor, righteousness, integrity, and goodness. Kindly join Lord Vaia to propose a toast of happiness
Happy birthday, Baroness Tutupu Pulotuaya, and a toast of long life. Happy long life, Baroness Tutupu Pulotuaya. Please charge your glasses and be upstanding. Happy birthday, Baroness Tutupu Pulotuaya. Happy long life, Baroness Tutupu Pulotuaya. Malo tu ki he ya rupina naka ko ya na le mat mai lo tol me fo ki ka sen ni mo tu ta mo lo ya tu ko ai ma ta fas
kata mo tau lo ke mo tuma pe he tama kato mai all those back there tuma wai pe tanga mai ko ni puhi e tau keke na osko ya tau he wale vai a happy birthday pe to la tau pau lau he mi mo pa to mai ni to mai me mo ni koe mo osi hui e tau hui keke koe keke ni pia mohono hiwa mo pas mai kia e tau hiwa e wai a happy birthday ma Baroness ki toku wai heo Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tupu. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Tupu. Happy long life to you. Amen. Amen. My God. Woo. Tata mo Denisi Kanyuar Fifi. Tamaha Talafal. Rabua Tuhala Tuhifo. Pololo, Mehau. Tamaha Farifis. Tabo tu ke hangata betua. Tama hangata tu. Hahabelah ibu habesi. Engkau hala. Engkau mari. Mufakai mai pe ke tunga kiai. Fanal pe o ia.
Mea me ko rea kuia i tu ariko. Ka mana i tu ariko. Whailonga le rea. Pea ka toka maari e. Watu tāma. Ke heia pea mo fofonga whangatapu. Whangatapu e ka whangamaari e. Toka maari e tahi. O mea ia tau ai kupena koe are ka. Pei tu toka maari e. Rata mai kai ka kehe. Ka o mau tu ariko. Ka toka maari e. Ka waha no rea au nai. Mo toka. Imo whakatentene ia waia. Kau roka. Taimi oku. Uhui ai pupua. Pea fas. Pea loloha. Pea rea he mātu ai. Tu maari e ufonua. Rea mai. Mahino no nganga. Pea ka toka maari e. Pea kasiro. Wai lea pehe. Mo toka. Wai ake whasiena ni awe e kakai. Tuari kuia. Wai hono rea ko mate ari. Wai whiawhiria ku pehe. Tapuange pea moe. Tama me kauhala uta. Kofonga lele e aho. O taimi ke mo mea. Kono inga koe whinei ki tau reka. Pea pai ke fie leia. Kao lewa ko me atu. Ma whakamata tua. Pea pai whakawhitai me whakamaro tua. Tokai whai mea nea. Ina siai aho. Pare nia e ka mai sia whare rea. Hau e kapne te. Ka mai me mi pai whare rea to. Kumara wai. Mo mea mai aho ni. Wai lang i ai. Ai te whine. E tō ngau e roto ua te whamaro. Tapuerueru. Ka maa so sai a tau. E hone whawa. E sa. Tui awhi. Wai whakawhitai ku whamaro ku ki moto. Naka waka mo whai ki whunua. Hau maro tu. Ina siai ki mau tolu koe ni i kai lawa sio. Morea. Kau pehe whawhore ahu. Tala monu watu. Me whinei hona aho. Tamakani wau. Kuto whi. O mātu perhake. E sia ka mai pare mia. Atai mot. Kai pehe ki he kau tarafe kau lahi. I foi tau. Ko tala monu watu ki hanga mai. A ti se ma. Moi whaamu. Ki a tā e hala. E whai whono maki. Nau mea pe me muri. E pera. O walani. Tala monu mai ka ki motor. Pe tu homo taini ka po mea mai. Tau ki kawata hake a hoi. Hoko a te whanonga. Oi ai wai whawhitai me whamaro. E tōnga ua sia. E whewhine. O tau anga ke mo whanonga mo eke. Me ate ho eke. Mo roto. E mo e tāpua ki tū mai whanuan. E kei tū mau pero tū hono tū mau. Langa waka atu ki ai e whanua. Ke ho tau taro ni. Pea mo e tau no fō. Hoi kolo ai au tau no ki ai. Hoi au whai atu e whakamaro la. Koe whakapapa. Kai ai hato no mahare au i kai tau. O atu koe whamore. Hoi angai e no fō. Hore whakabritania. Hore whakatonga. Ka koe whanonga ai a ke kei tau hi tenu whakapapa. O ane koe anai whai whare no tue ta koe nu. O no ki waka ai ma una se ahuni. Rotu e fuma mano no ma una se ahuni.
Ka kui kai la mai ki na ia. To goia ko loa. Pea ke tauhia ka kina to kuna muia ki mai. Aua ia to ku pea tau pea ako. Ko fofonga lele ia tau no fo. Yo tau ki fo mai. Lele maranga ka tau watu. Yo, kata, kami, kau kiri boleh kembali boleh dia, ki kakai sekau sekali, kau PPR kiri, kalau kita fayana, kita teripuai pe monue, kita defisit baru sekolah.
ore pehe whainga maari e koe ni, tau whai lotu tuku, koe kātoanga, tau whai ai keresi, ke tau lotu. Koe tua mafu, mau whakatai atu, i kuna e kātoanga o e aho. Whakatai ono koloa, whakatai ono tāpuaki. Ia mau lotu, haere mai au tau whanonga. A whioa ko mau tua, mau nofu at ko kakai. Te whawha Sisu Christ ko mau whamu ui. Amen. Pea koe kreso tau e ki ko Sisu Christ. Walahe o tua o tau tamai, mo whio he lau maari e maanu ni. A whioa mo e kātua ngani. O nā hili, kai whai peo tai ngata. Amen. Vuelvo na boda. Ayer lo que me colocaba.
Thank you.